gitu ya tapi tahu ilmu tahu ilmunya. wa yutrahu ayaduhul yusra ali ya ghsil ma'adbara summa yusra min katifi yuzilul ghsil sidr aw sabun min katifil madya yughsilul ghsil ghasrat as-salisah wa hiya al-akhirah ya ini mandi dicuci lagi dengan air yang yang ketiga kemudian terakhir uh, Yunda butalinu mafasilahu ba'da ghasli summa tansifu la alla tabattal aknahu. Yukrahu akhru shay'in min sya'il mayyit aw Makruh ngambil rambut mayit atau kukunya. Mungkin itu seorang guru besar misalkan. Diambil lah apa nama? Apa kukunya atau rambutnya diam diambil. Makruh. Ndak di ndak dianjurkan. Al-mayyitul muhrim la yuf'al bihi syai'un mimma yahrum al-muhrim istimari hukm ihram ba'da wafatihi al aminan ini penting ini yeah. <coughs> disunahkan bagi yang memandikan ya. Yeah. aminan carilah orang yang jujur yeah. Fa kalau dia melihat satu kebaikan maka dia boleh menceritakannya atau dia melihat satu kejelekan maka wajib bagi dia untuk menyembunyi menyembunyikan wajib menyembunyi menyembunyikannya dan tidak menyebutkan kalaulah dia ingin bercerita ya dia cerita tapi tanpa menyebutkan namanya kok enggak bisa gak habis itu dicerita ya, saya ini sebenarnya tidak cerita kata dia saya tak sebut namanya baru kemarin saya apa mandikan mayat enggak dia bilang kemarin ini enggak kasih pulang tinggal nah, dia memang tak menyebutkan namanya baru kemarin katanya nah, kemarin dia baru mandikan yang meninggal di kampung ini, di kampung kita, pokok oh, kemarin meninggal, kata dia. Eh, eh, agak nyebutkan, cuman jadi. Kalaupun ingin cerita, ya cerita ya untuk mengambil sebuah ip, ibroh, pelajar, pelajaran, tanpa menyebutkan namanya, si Fulan.